Topa thupha tawh Pasian bia thei dingin ah hun pha ngah i hih manin ah i biak Topa Pasian tungah a masa in lungdam ko masa hang. Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Kolose a lian 3, a neu 23, 24. Mite nasem bangin kingaihsun loin, Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawptakin sem un. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin nasepna uh ah Khrist Topa ading a sem na hi uh hi. Mun khat hong sim lai ning. Korin masa a lian 15, a neu 58. Tua ahih ciangin kong it sanggamte aw, lungsim takpi tawh na hanciam a na sepnate uh a mawkna hi ngei lo hi ci-in na theih uh mah bangin Topa adingin a tawntungin sem unla, ling het loin kiptakin na om un. I Lai Siangtho simna tungtawnin i tankim ciat ding i Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Teci panna khat hong nei masa ning. Nong theihsa mah bang ua online a pen ka innkuan ua suak luilui zel. Hong kicial zong hi lo, hong kisawl zong hi lo in ah. Ko innkuan a ka ngaihsut ciangin ah i tate la a pantah kawm hi ding, tua hi ciangin ah Kawlgam khawng ah mate ei tawh omkhawm thei lo i sanggam i tate in zong tua teng panin ah na ngai le uh amau zong Pasian thu a ngaingai hi ding, tua hi ciangin ah Kawlgam ah amau Sabbath School lesson khawng a nei melmel lote bang, tuate adingin ah ci-in ah ko hanciam taka video record maw, video record zong a baih hi vet lo. I tate khawng nuak zelin zol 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 zelin ah, tua ciangah a lungkim uh ciah kipanin ah khatvei hi in ah khial zelin tua lui nai kei, hih kik ni ei ci-in ah i hun zong tangthu tomno khat gen ding pen maw, a ni langlang bang a bei thei e maw. Hi in ah, hanciam mahmah in ah. Tua pen bang gen nuam ka hiam cih leh, nung in ah Facebook khawng ah zong te ning in ah ko pen Andrew University panin ah award khat ngah e. Ka pa uh sangkahna panin ah lamen hethet lopi ah award khat ngah in scholarship zong ngah in ah. Tua pen bang hiam cih leh hih family ministry ka hihna pen uh amau a tih mat hong piuh e. Ko lamen vet lo, ko ka cihnopna sum deih man zong hi lo. In ah i hih theih sunsun mate Pasian in ei a gen thei ding a, hih bang hun pha hong piak ciangin ah ci-in ah hanciam taka ka hihna uh pen Pasian in ah ko nget zong hi lo, ko zong hong pia un ci-a ka cih uh hi zong hi vet lo. In ah leitung bup a Global Ascent mate tua award ngah ka hih man un ah Pasian tungah a themno khat i tangthu gen i siam lo hang i genna mate i lasak na nangawn pen Pasian in ah a mawkna hong suaksak vet lo hi cih maw. Note mai-ah teci pang nuam ing. Tua khit ciangin ah tangthu tomno khat hoih ka sak mahmah. Ka tate kiang ka gen leh zong amau zong, "Oh nu, hih pen sad story mate, ahih hang a tawpna lamah hoih mahmah," ci ken amau bang tang vet lo a hong en kei in maw, tua thu hong gen ning. 1921 lai in ah Sweden gam ah Stockholm a kici tua khuapi ah David le a zi maw, Sylvia a kici, tuate gel in ah amau pen Pasian nasep nadingin ah amau hong kikum in ah, bangbang hi leh mun khat teitei ah Pasian nasem ni in ah missionary pai ni ci-in ah amau kithukim. A zi pen la siam mahmah in ah amau i Sweden gam ah pen a minthang mahmah khat hi in ah, ahih hangin ah tua la khawng sa leh pen aman sum tampipi ngah ding e maw, ahih hang hihte sangin ah Pasian nasem ni in gammial phu ding missionary pai ni ci-in a nupa uh in ah amau lungkim takin ah koi tengah hong pai uh hiam cih leh Congo gam Belgium a kici tua munah missionary hong pai uh hi. Tua missionary hong pai uh ciangin ah tua munah Pastor Joel a kici tua nupa kop khat tawh kimu kha in ah amau pen Pasian nasem dingin ah hong paikhia uh hi. Tua Pasian nasem dingin ah Congo gam hong pai uh ciangin ah amau pen a hausapan na deih lo. A hausapan deih lo in ah, no pen no Pasian thu hong gen le uh cin, ko i ka biak Pasian uh pen heh lo ding ahih manin ah ko thuak nuam lo, ka Pasian uh hehsak nuam lo hi ung, ka khua sungah hong pai kei un ci hi ci. Tua leh amau zong thu ngenngen in ah, hihte lungsim a kikhel nading cih thu ngenngen, a khua pam lap uh ah buan tawh leibuk khat bawl in ah, tua tengah amau a gal khat ah om om in ah, om om, a kha guk bang hong cing ta, amau phal tuan lo. Tua ciangin ah ngetphiak khawng ngah lai in ah amau pen gim mahmah. Tua leh Pastor Joel te amau nupa pen in ah, bangbang hi leh hih tengah om suak ding pen piang lo hi ciangin ah ko nupa pen hua conference ah mate Australia gam ah na ciah kik mai nung ci-in amau pen ciahsan hi. Tua ciahsan ciangin ah David te nupa pen amau om tentan, om tentan, tua leh a zi in nau hong pai lailai maw. A zi in nau hong pai in ah, tua bangah amah lungkia taka om in ah, Pasian in ah Hih khuate in ah Pasian thu a theih ding deih lo ahi tam maw ci lungkia mahmah a om. Tua laitakin ah naupangno pasalno keukeu khat hong pai in ah aktui zuak dingin ah hong pai hi ci. Tua aktui hong zuak ciangin ah a hausapan tua aktui zuak ding pen a pai ding pen phalsam. Tua ciangah aktui zuakpa hong pai ciangin ah amau zong nuam lua, aktuite zong lei in ah, "Nang hong pai maw?" ci-in ah a zi pen maw, a zi in ah tua naupang pen a nuam theihtheih nadingah na zolzol in ah Pasian thu na genpihpih, aktui a zuak sim a Pasian thu na genpihpih, na genpihpih in tua leh tua Sylvia pen amah a nau suah hun hong tung ta. A nau suah hun tung ta in ah ciah tuan lo in ah tua leibuk sung mah a nau hong suak. A nau hong suak in ah tua tengah amau nek le dawn zong kicing lo ahih ciangah a nau suak khit ni 17 ciangin ah amah pen hong si. Tua hong sih ciangah a pasal David pen a lungkia lua, a bang hangah ken Pasian na sem in ah hih zahtaka hanciam in ah Pasian in ah ka zi sisak lai tun ken hih tanu maw numei hi in ah Aina ci amau min phuak in ah hih ka tanu pen kei kua pai ding, kei hih tengah ka tanu tawh om ding maw, kei sisuak ding maw, bang ci ding ci in ah a lungkia lua ahih ciangah bangbang hi leh hih ka tanu tawh ka gam ah ciah kik ning ci in ah tua Sweden gam ah ciah in ah tua Pastor Joel te nupa kiangah ka ta hong kepsak in ci in ah sawl hi. Tua ciangin ah amau zong a ta kem. Tua a ta a kemte pen bang ci lailai hiam cih leh an ne khial in ah a nupa uh hong si lailai. Tua ciangah a tanu pen a kem ding om lo leuleu ahih ciangah mi missionary te khat mah amah zong Pasian thupha tua ci ni maw. In ah Mister Arthur a kici leh Anna, tuate nupa in ah tua a tanu Aina pen la in ah America ah hong ciahpih. Amau pen America te ahih ciangah tua khit ciangin ah hih America pen hih Aina pen pilna hong sinsin, pilna hong sinsin in ah tua khit ciangin amah hong gol in, pasal hong nei ci ni maw, pasal hong neih ciangin ah amah pen seminar a a kah Pasian nasem khat tawh hong kiteng kha in ah tua seminar ah pen a pasal pen makai. Tua makai hi in ah amah zong ngaihsunsun in ah ka pa pen hing lai maw, si maw, ka nu bel kei suah khit deuh a si ci leng ka pa pen hing lai maw, si maw cih pen ken thei nuam ing ci in ah Sweden gam ah a nupa hong ciah in ah a pa kan hi. A pa kan tak ciangin ah mu zo lo, ni nga sung kan, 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 mu vet lo. A ni guk ni ciangin ah mun khat ah mu. A pa pen a muh ciangin ah na bang ci hiam cih leh amah pen Pasian tungah a lungkia lua, Pasian pen mi hoih lo Pasian hi. Ken hih zah hanciam in ah hih bang a hong koih ciang amah zu le sa tawh na kidian lupna tungah a si ding a na om. Tua ciangah a tanu in ah a pa muh ciang, "Pa aw, kei nang tawh kimu, Topa hoih lua," ci in ah a pa pom in ah kap hi ci. Tua kap ciang a pan, "A bang hang Topa hoih lua ci lai na hia? Kei hih tengah lupmun tungah ka om nading a hong bawl Pasian hi lo maw? Bang hang hoih ci na hiam?" ci hi ci. Tua leh a tanu in ah, "Pa aw, Pasian in maw, ka nu in ah naupangno khat tua aktui zuak keukeu pen Pasian thu na hilh hi leh ah, tua a hilhna pen tua pa pen na gol toto in, aman tua a teng a lungsim a na ciamtehte ahih ciangah tu in ah maw, amah pen a khuabup ah aman ama hang in ah a vek un ah Khristian suak hi," ci. Tua leh a pa in ah, "Aw," ci, a pa in a lungsim ah bang hia, "Topa, hong maisak o, ken nang i geelnate pen thuk lo mah ahih ciang ken ka khuak in ban zo lo maw, ka khuak in ban zo lo in ah ka mawhnate hong maisak in," ci in ah a sawt lo a pen lungnuam takin ah a pa pen David pen hong si. Tua a si khit ciangin ah khatvei hih Aina le a pasal pen amau Pasian nasem hih mah bangin ah London ah conference maw hih, kikhoppi khat om e. Kikhoppi khat om in tua zan masa in ah mi khat in thu gen in ah tua thugen pen mi khempeuh in zaknop sa lua. Bang hia, Kha Siangtho ompih lua ahih ciang zaknop mahmah in ah khitui luang ziahziah e. Tua leh amah pen tua pastor pa pen hong kimeihset in ah, "Kei pen Congo pan hi in ah," ci. Tua na kimeihset ahih ciang amah zong, "Ka nu sihna pen Congo hi lo maw?" ci in ah, "Hih pastor pa tawh va kiho dih ning ei," ci in ah a hun man ciangin ah va pai in ah pastor pa pen va nohset. Tua a va nohset a leh a pastor pa in ah maw, "Nang pen kua na hia?" ci. Aman, "Kei pen, ka nu pen Sylvia hi in ah, ka pa pen David hi in ah, ka nu pen no kiangah missionary hong pai in ah si hi," ci. Tua leh tua pa in ah, "Oi, kei maw na nu in ah aktui zuak a pai in ah, tua aktui ka zuak ciangin ah aman kei Pasian thu hong hilh hi maw, Pasian thu hong hilh in ah, tua hang a kei pen Khristian suak in ah, kei bek hi lo in tu in ah ka khuazang uh ah Khristian suak in ah, ka khua uh ah pen zato khawng zong a tuamtuamte kilam in ah maw, ka khuazang bup un ah Khristian suak hi ung ci. Tua cih ciangah, a inn ah pen lungdam lua in ah, amau kikawi in ah, a khitui khong luang maw, lungdam mahmah hi ci. Hih thu ka ngaihsut ciang tun zong ka khitui luang lai. Bang hang hiam cih leh, khat veivei i nuntakna maw, no zong na ngaihsun kha, i gel lohpi, i ut loh penpen, a ci ni mate, dinmun zong kitung thei e. Ahi hang maw Pasian in ah, Pasian a dingah i sep hi tangthu tomno khat i genna, music i tumna hi zongin ah, biakinn i puahna, a nengno khat pen Pasian a dingah Pasian in na ciamteh viuveu e. In ah tuate pen a mawkna hi vet lo. A zenzen in ah hih leitungah pen, i leitungah a thaman i san kei leh zong pen Pasian in ah khatvei ni ciangin ah vantungah i thaman ding maw, na koih sitset hi. Tua ahih manin ah Pasian nasepna a nengno hi ta leh i hih theih zahzah a hanciam ni cih maw, tua hong gen nuam ing. La khat hong sa lai ning in ah, haksatna tam semsem a cih mate, thupha lian semsem a cih, Sia C.K. Khai i la phuah, tua ka innkuan un sa nu. I vekin zong i lot ngah hi mai in, tin sa khawm ngeingai ni maw.